Don, alangli Teron sangho un-un det abang ke lake nanglitum dak rongber rongthak aphan chot kalilo, rongsi aphan chot kalilo, hem isi aphan chot kalilo, ar dak Karbi Anglong adangpi, khei isi aphansi nongme vanlo. Lasi dak ke laso along abang ke nangtum kachehok along abang ke nelitum nangchehokdun ingtung pu alam abang lo non ke. Lasi, alangliphan tame hirjumelo. La-an sose pethek nangpere nang, ok aphan ta peme nang, lapen rong isi aphan ta aning parongpon nang, khei isi aphan ta aning parongpon nang, laso kengkam along le kadokave ta pi apo atum sitame, mesen along ke kacharlidun aphan ke jok ta, bardun nangpo. Lasi nelitum aphan ta kadokave ta ning aronglo. Lasi non dak abang ke nanglitum kachehok along ke mo apor nelitum abang duri chetpo, lasi non, nangtum chengche aphrangsi apor che-en un-edet asonlo jo. Lasi nelitum ahin pen ta nangchehokdun pu angtheklo lapen, man nangchipidun angthek si anuttin nelitum pu poho etak det sitame chorvak ingtung alangliphan si cheng. To nangli pen pu. Oh. Nangli pen pu. Anuttin ta order. Methang methang chor. Oh, dak, dak. Don, alangli Teron sangho un-un det abang ke lake nanglitum dak rongber rongthak aphan chot kalilo, rongsi aphan chot kalilo, hem isi aphan chot kalilo, ar dak Karbi Anglong adangpi, khei isi aphansi nongme vanlo. Lasi dak ke laso along abang ke nangtum kachehok along abang ke nelitum nangchehokdun ingtung pu alam abang lo non ke. Lasi, alangliphan tame hirjumelo. La-an sose pethek nangpere nang, ok aphan ta peme nang, lapen rong isi aphan ta aning parongpon nang, khei isi aphan ta aning parongpon nang, laso kengkam along le kadokave ta pi apo atum sitame, mesen along ke kacharlidun aphan ke jok ta, bardun nangpo. Lasi nelitum aphan ta kadokave ta ning aronglo. Lasi non dak abang ke nanglitum kachehok along ke mo apor nelitum abang duri chetpo, lasi non, nangtum chengche aphrangsi apor che-en un-edet asonlo jo. Lasi nelitum ahin pen ta nangchehokdun pu angtheklo lapen, man nangchipidun angthek si anuttin nelitum pu poho etak det sitame chorvak ingtung alangliphan si cheng. To nangli pen pu. Oh. Nangli pen pu. Anuttin ta order. Methang methang chor. Oh, dak, dak. Pini ram pini church nelitum si ahok hak abangke nelitum amondoli arlo kove kimi pen jo nelitum amondoli aphan chot kalilo. Pen kesang akhai ta jirmi asong thang. Rong isi aphan chot kalilo, hem isi aphan chot kalilo. Karbi Anglong, Anglong adangpi Karbi akhei aphan ansi ilitum akorte ilitum amuso ilitum aphan ejai paklang. Lasi alangliphan. Lasi arong pulo abangke neli lason ilo ke pulang. Non het ilitum, Lamjai Sarpo alangli ke tangka alam ke abangke kachinilongle ke chinilongle ke kalilo. Karbi intellectual an abangke chinilonglo. Laso a-justification abangke Karbi akhei atum keder kedar sitame piji. Lapen labangso akemang abangke plengji pusi neli, alanglitum kadokave aphan ta neli hirjume neli angjung pen chipidunlo. Lapen anpar abangke neli kachiningridun thu kangtung abangke ahormu rajniti along abangke dokok ba party along. Karbi Anglong Ingramsu ahut pen dak itum keton kelang itum alongle chelanglo pu dak itum kedo atum abangke non anta kaiteng le kaiteng. Dei, chingthurdun un-e. Lasi non abangke itum methang elongle phelang kacheraikomji aphan itum anvan itum arideng kedo verji aphan lapen mo non nangkeleji ove itum aphan jo jasemet ke. Dei, itum ove abangke patheng pathong lapu, le ichit pu mene he. Seta mo kevangji ove ke kopilo konatlo dopo ke. Ke pirthe ke, kithi pen anparta hala bang akengpak aber kedo ningreng nomu pu ke. Bang akengpak aber kedo ke lake kithi thek silo lake. Kithi ta batai kep kithi ateng lake. Ephong kithi kalilo lake. Lasi non abangke itum alongri abang, nangdongbomlo, nangdongbomlo, lasi la Laso bang kingpak aber kosonsi kedo jokjotji ma aphan abangke itum chesong nangpo lake. Kalang. Kalang chesong. Bonta itum chesong bomlo. Lasi laso kachesong along rat det ke arnivang le nangdun verun e sita di. Arnivang ke itum ta kadokave ta choklem chodam ya sai se apot arnivang ke itum ke pu chingrum ver ke un-elo. Seta itum kenangsot kenangsot apor ahut abangke ining achepethe kachingrum labangke kenangsot to. Lasi kadokave ta laso akunat pha laso kemang along le itum kadokave ta itum le teng le dona. Cheterek le dona ko tu. Akemang plengple tik ot thip ni. Ot thip ni. Si ot thip puta hala arat atum abang ot thip. Amat la kejapon atum ot krang ta chokche. Chokche. Lapen hala kejapon atum abang ot thip amat arat atum abang ta ot krang chokche. Chokche. Lasi arat pen hala kejapen atum pen pensi kadokave chelangpet si ot thip ni. Lasi nanglitum sita nangdodun thip nangji. Lang ot sa, oh, thip po le abangke. De, oh, lang. Apat atum cheterek nang, laso akemang plengple tik chunche tik ke. Nelitum ta dolo, lake nangtum ta matha nanglo. Lasi sonthot si nangtum matha nangji thelo. Nangkachedun thipji. Itum lapu-an alam chethan pen ke la ithevet abang lo. Keche kebe konat mana parok aso amen komantu si kangthanji ma Karbi Anglong pen. Lalo itum sarpi sarpo. Pipo phurun atum, atum sar atum anta la ithevet si itum ke ningje vet nangpo. Lake ingthan vek nangpo. Ingthan vek nangpo di. Ingthan vek nangpo. Oh, lasi itum ningje vet nangpo. Lake. Isi ta sibi nangpo itum. Ede, ingthan thip ede, lote nolo lake. Lalo. Ingthan vek nangpo. Ede angchun nangpo di, itum he. Oh. Komantu lo kangthanpo ke. Oh. Itum lang arju hai nangpo, pu hai nangpo itum. Pu hai nangpo. Nah, hello. Lasi ajak keding kok lang apot. Itum abangke la ethe thini kasi thane choro ni de. Ethe thini kan. Kardom de. Kardom. Kardom. Aku ni. Oh, ni, oh, ni. Cholo ni. Mane han ju yor chul ta. Ong, ong ni lan ke. Ong e, ong e, lan dia ta. Pin. Lang hai jun pon pon sa. Oh, nangli pine ya, photo pharu sili nangdun aja nangli nangdun lagi pura tang. Ong, ong. Cholo, cholo, ong e, ong e. Han ju yor chul ta me an dia ta ya lo. An dia lo. Ningkang sam kan. Ningkang sam. Cholo deh ke, chong, chong, chong. Netum pu tangpe jo ponpe. Tangpe jo pon. Pe. To beta choro lo. Oh, kardom, kardom. Number ansi pale ipu. Oh, number ha. Oh. Pala alo number mane pu. Oh, number pu. Oh, oh. Loving lang lasi.